Дорога волорон, эге сахар сере информационная бирини курагот студия Павел Никифоров Владимир Мангнай сюрен сонтан калгастык билейнеревин. Өлөнөр сүлуга икки частык таранын арахсан калмыр аллара кербите жокусыга келере агаяк менен сабагаланар. Республика уюрдарга болгон тулатыр, 9 бахар бар. Бүгүн сибеге он информацияны ийлир сахалыр министерстве үбүлөйүн билетир. Бүгүнгү тургунан өлөнөрү сүрүн муухун алын кирбийте Ленске оройонун камарас эленететтен үйөхэ билетенер. Икки сучастак муухун алын кирбийте өлөхмо оройонун корутуттан 10 километр аллара бар. Онтон өлөнө бени кыя турар кийин оройонарга уутахама салгы үрдүр ырбыйланна. Покровская, Джокусская участка были 1-5-1-7 күннергер қамсағыны көйдебет. Аналдан муғын алын кербейті Томпор ойының керес қалжайтыттан аллара бар. Кыс амма муғын алын кербейті Таттолуғын чымнайтыттан әме аллара білетінер. Онтын бүліл өріс олығын лаққа бүліріс муғын алын кербейті үйе білеттен сүйірбе километр үйе бар. Өлен муғын алын кербейті өлен сәлінететтен аттығар білетінер. Жаңырыс Верхаянскай сайды участактырын ғарыл бірбыланна қалыма оңа ұмнағығар есашынайға мұз бүріуен алджанра сағаланна зырянка тағанан өріс әстерін ғымын 17-19 күннергер көтелдер. Онтын бүтегейтінерінен күніс 12 жастағы тұрғынан амма гидропоғығар ұтағама ағы сүсетті 13 сантиметр болла. Ұ 4 жасы егер 5 сантиметр әбелінне. Амма луғығар ұтағама өстеді үрдүйрек өтілдер, онан нәхелейінеға малы салы әрдеттен комунарға әтелінне. Онтон уттан кураңы тағыстаққа саға сірегер күн бүгін 9 ойур бахара бары білетінер. Бұ тұғынан авилия сақраны ден терелтті үліхеттері етінер әлдер. Бахардар үйе бүлі, мән қаңалас, нюрба, ұс алдан, ұс мая, қаңалас, чурапчу ұстарын оны жоқпускай куарат сірдергер тұрбыттар. Уот қайу е 117 гектартан тақсы енне ақсыры себет. Итерәрі ұлақан бахар білеті әммет. Уоты бақ суға 207 кеге онына сүйірбе 4 техника өлелер. Аспыт суғаға сүйірбе 9 кеттен тұрар 9 кеттер бөлі контролын орды. Береверкі түмігінен 2 административный протокол толыр олынна. Авелі сақыраны үліхеттері білігін бұруа қанына тақсырын кеттелдер. Манайха нюрбал ұғығар ойыр бағарын сәретегі үлі күйірер ұлысқы ғамын 11 күніттен бағартан сәректтәк болу режимі білдірілден тұрар. Ол кәніттен күн бәғі номну 1 бағар Антоновқа сергер білетінне. Мантан 5 гектар еннәк сірге от тұрда бағары мұлларыға ұлықтоқ нәхеленне етенне екут лес ресурс ден тәрілті үліхеттері тұрындылар. От үксігер өрттөңтін етенне бұлчуттартан барар. Манайха сааскы күз сезонын сағаланын экология комитеті, ГАИ, Лесхоз, Итенне бағарны сұлыс бөлігеттері бүлі федеральны трассыдығыр постуроран аянеттарға сереті үйлетінгі талдар, тыйға тақсаатчыларға уақы болғымтылық болу тұғынын өйді бүніктері түнгетелдер. Маннық сереті үйлеті ұлыс барын әлектергер әмей ғытылдар. Ойыр бағара үйес күйірге хас көттігер, үпсе мұлчуттаттан таққа дек қығып, костер ұттағынтан, Оны табақ оқ құрағағынтан өз күйір, ойыр бағары. Бұл ең қас көтті өз әріқтақ болын ден бұл жұттарға процесі өлігі тәжігіт. Тоқты бұжан мұтуға іспесен әңі ғылы өт сірге көстер өттілуіқтақ. Қар ұлы сер құры бұғытыян білігін ұлыстарға, қуараттарға ұрағырды өлеті аны тірәхінне әқтік барар. Таттылуын кейінігі ұрытық көлге үгәз бұғытынан ұйтылылар сасқы субботын үкі Джон көкті өктік тағыста. Оларын рұққы боларын құрдық түпті бұрота ұнары бат, Параскове Татаринова оңыр бұт сүжетін көрім. Өтік көлгі субботындық білдерілінлері қаз бірді тәрілті анаммыт серін ұйыты кәрдейті соғы растыр үті үгәстәк. Мұны тағынан бәйтін үлелер серін тағын әмей қомыр. Өркі кімнегі қолатаққа бұлырын бұл әрі бұға аяуыт. Өті бұл қомыр тұпыл. Ол тұт бұл ленен ұсатын. Ол мұстатылды растыр өнес қолығы тәғір әмей анан мәселерді әпет. Өні бұл пантенат көліктеве таққан қомыр Оттан ғылылар ол бордарын ехін тахан қомиер үлі үгенігер сылжалдар. Марфа Петровна бұ күндерге әме қырабыл менік тұтурдағы үгі сүлені көрсі бүд. Бұ кәндегіге мене білі бұғы тұқтен ол борғы түйер ұматыман, анеті бұғы жақтарын еген отынан
толроман диэм бар. Дэ онна кэлэмрам мэн бэхэ холобра хэнэрэн басата кэлэнэр олбору вихнэ шугуй бэдэг. Үп праскэна ала кэрабулла миниктэмар бутэрэ. Ботун отун боллагана бүгул кудук тура. Кайдаканар бэн эбэтэ болда. Дэ үгүстэрэ мусэрэнэ жахэкэ сэмэллэр. Бут уақтарын кур отторун колобра строительный материал тобогун игенхе анети көңүлләммәт бөкөтүн телгәһәт хагар уматман ген хокон тахсыбытынан умаппаттар онна ханна гына бути бөкөтүн ген мунарар бопрос олус албах ки ха келерити бопрос бу бөгө кайдак кынактахтары бәйләре туспа масына наймылахан әбетер бәйләрен масыналарынан савалкага тейтәрихтахтыр он булганы бидә булганы туахты бөкөт улусабыт бөгөн тахарага харабыт беле тохоган кугоган баран тимәктән ки бер булаһа дип дип он булганы масына кален дип барар иде бар онды кине кохыбы булу мие хайдагары сокууну кеспет ирде биле тутухар каз бир дибит ыты кихе оларын техниката суох тыга жона тогор бөктөрүн ихин ыяксын төлүүлөрүн таханан өссө төлөбүргө тейтерлерин ырыр каталлара биллер Прасковья Татаринова, Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидение Те Татта. Онтон Татты ылы сатора улуғығар чурапчығыт идақай кетінші оны асаллақы республикаға ан бастығытын тэсерігер канализация тобоғын растыр станция үліға кейлбіті. Бұ станция күнге 500 кубометр енлеқ тобоғы растыр кемталағарылы бұта, ол білігін қайдық үлелі тұрарын улуыстағы ұстар бөлекпіт баран білісті. Улгар и китаюнча во насалтан летен саглавит. Ты сиргер ан бастаке канализационный унурастир станция күн бүгүн чурапчи селениетин ону тенге чугас сатар хатылы болтоган электрин качиен тигинетчи улели турар. Манна түйөт оператор икки инженер улелир. Станция кыхынгет түгер 300 биогон 400 куб отходу растан тахарар. Основно там бир хамай улхан абонементтен Хатан болар, кене болар, не бо чурапчы улуғын жыл фондатын, жылой фондатын барсын обслуживай данылырыр. Кене кеттат осынной доғардақ бұд, оны тағанан тәлтелер балар, ол курдук Чивкиз, ЦРБ, Райпо, оныттан каракай тәлтелер балар, оны тағанан оттан бұ улус бұд учрежденелер балар, осколалар, детсаттар, олар болана чугас нелектертін барсын манна алабыд. Станция растан тахарар джинкамтата 500 кубка тенгнехер. Онон белинги кемге өседе саппаста гулели лорор. Телитте байыл бейтин күйінен 100 бейхон тонна эби фекалны юну каханар йомкас тудан үлягилер бит. Бу курду күнтен күн саңа таз дейлернен кенгі тәние турар чурапчы селенете қатылы болтоңо, ону тенге сайынгы түгер сылан төлөй мүгудай нехелектерин фекалны юлора қатчағы соғ бу станцияныңы растанан айылға кетті итін тахар бат. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете чурапчы. Сонуныз алғыбын, бүгінгі тұрғынан республикор дүнен коронавирус инфекция тігір әбі 106 кезе сотылынны. Джокускайға 6-1, мәйқан аласқа 19, ұс алданылуғығыр 5, аммаға горнайға чурапчыға үсті, алданға бүліуге намға нүрбаға иккілі, кәбәй өлен сонтар онна қаңалас ұлыстарғыр бирди кегер идде. Сукка кегер COVID-19 инфекция тегер 3200 агыз анализын ордулар. Республикордынан бүгіні 4-4 м терілті тегер туралар барыта 204-4 пун терілдіңілер. 119 мобилне бригады бар. Бүгінгі тұрғынан вакцина 136 тегінші ағуан төт дозата кәлі бастығы бүгіні 117 тегіншаттан тақсы кеге олы егер 30 тегінші кәріңі ағам саастағы жон ұлла. Екіс көріңін тағуан ағыз тегінші кәріңі кеге қа олы егер сүйірбі 3 тегіншаттан тақсы 6-15-тен үйә саастағы жонға тұрордылар. Республикаға кәлбет вакцина ағуан 6 сығалай бір дәйті бірғаны туғанылынна. Еті көрдік COVID-19 ғырытынтары бұғы салғанар, мәңқан аласқа майы поликлинетігар бүкіндерге әбі ғам COVID-19 вакцина 96 дозата кәлін бұғыны лүй көқтіғ. Вакцинаны кеге тұстаған кетін толырын, терапия бұрасқы көрдіран баран бірді тұруға үшіге әрі болдыған алыр. Ол ирдебіл. Салғы Зоя Герасимова кәпсір. Майлықтоғы ұчуталы дәлеғ Варвара Апрасимова вакцина кәлбетін істет сарсырдаттан поликлиникаға кәлбет. Варвара Николаевна анкетаны толырын барын бірасқа көрдірін тұруға әтенге болан ұрыны ұтары бүгіні тұрорттарда. Ата мен байын тұғынан әте ұрынан өтші бітім. Оны көстіяқты көтші бітім. Онын болдағына білеген әте ұрынан өтші бітім. Инди көрі кеме қада тибеті болар дейбін.
Он оттон бо харстанар селтан бо вакцина на калеммин алтая стадиеммин алла. Очередь ин хо. Аспатсылғы вереған бетерен келен майы поликлиникатығар терапевт бірағынан үлелес ұджар Борис Федоров келбіт жон опсай тұруқтарын көрін ұрыну тары бұғыны ұларғы көңіл берер. Эдер біраз әтерінен вакцина бейтін тұхатын көрдір бүт. Ола бетер вакцина ұлан барын ұлджар түгендерге чепчекедегі хардалар ден санаатын үллеһінне. Жанныр жо вакцинатын құттанмақтар. Хасово келен кинаи бара вакциналар. Үксүлері хроническая ирларда жанныр бұт, онын хасан жанныр бұт. Белерин добровольник или налогар. Противопоказания вакцина Усбарга. Абсолютные противопоказания. Он на кисер онкология. Онкология ланджонерл баттер. Кормящий мамалар баттер. Он на беременнидер. Он на алра в основном бары без исключения лаллар. Биллен туран бұғыры түргені қағаргар хас бейді кейі бағарар. Онын дұру бейвіт бейбіт ілі бітігер. Майя поликлиника тұғар ғырыну тарыңы холлар прививка өстеді келен. Нәхеденне сүйіз бұрыған бұғыны ыларғар медицина өліхеттері тұрула халлар. Зои Герасимова, Саха телевиденете, Менге Хангалас, Майя. Гэмэйн уан тэрдюс күнігер уан сыланра түгер Саха сергер информационы технологияға уаны сивейске сударствыны комитет тентерелі біте. Терелті күн бүгін республикаға инновация цифровой сайды уаны инфокоммуникационы технология министерствіте ден болар. Уан сыллағы бүлінен бүгін араста амнақ тэрэйін барар, оны сақалырға сивейхе зайынныргі үлелеспіт Александр Борисов менге үддөбінігер сивейкі урдулар. Санаттағы Александр Ильич Сибәс министрінен үләлер кәмінергер. Республика телевидинті онына радиата сайдыргар сөңкен ұлақан қылатын келдер біті. Радио өләте суыққаға оған сәтті час әфейлі берер қақтамыда. Оны сәрге бейгі кампания бұд оборудованынан қатшығы үләлігін Якутия сүрбет түйерт онына маман каналлар тәрілді біттірі. Бүгін бігі манна келен Сибәкке ұрды бұд Александр Ильич үләләбет тәрілдігер. Самый ирахан беремела, кини бутериттени рекотахпите. Он связь министерства это билигин. Он сылын толыр. Александр Ильич эми Эльбертик үлелен бастан комитет орбуттара. Он тонде билигин сылы министерство болын турар. Мин мақталбын тередияқпен бағарабын министерге Анатолий Аскалоновичке, Андрей Ивановичке, Ребровка. Кеннер бұ күрук өйді саны хеджалдар, бәлерін коллегаларын. Манан берін түміктіуін әтенгасыл жын доробай болуң.